универсиада боксты тилидерне улухозым иткан Узбекистанын пазы башкерянын саблық тренері, Россиянын спортча пазы физкультура жа отличнігі, Хакасиянын физическая культура жа пазы спортча саблық тоғынжызы, спорт ветераны Иннокентий Семенович Шалгинов. Кунада анын кумырткызына шартылған боксча марыг асықстағы Сергей Карамчаковтың аданан спорт комплексте ирткан. Марыг пайрымне азылған. Республика сининде ирткан азық турнирда 100 шибірге азы рашид боксерлар Хакасияның город аймақтарынан Пазайдек, Кемеров облысынан, Қызылжар крайынан, Минсуғ айманан, Тыва республиканан араласқанар. Саблық тренеріні Сағыз Хакиров марыг араласшыларын шеңістерге шидерге алғанар Асқыс айманың ұстық бас Абрек Чылтыгмашев, Республиканың спорт министерствосының тоғынжылары, тоғын шағынары, хата үгірінгін, тоғынғын ырғыстары, басы үгірінжілері. Аның соңын рингті өн марғылар пасталып ұсқанар. Алшыларыны спортсменарыны шақсы ұдырланар, оларға прайондайлар көрінгінар. Марахны Иннокентий Семеновичтің үгірінжілер ертірганар, оларух ақшанан полызық етканар, оргкомитетан ұстопарғанар Михаил Юрьевич Акинфин, паза Виктор Владимирович Чертыков. Вопрос по турниру сам собой возник очень давно, можно сказать, но у нас никак не получилось, потому что мы в календарный план не попадали, чтобы соревнования не попадали, не наслаивались на соревнования. И в этом году так получилось, удачно. Собрались с воспитанниками, обсудили и решили провести турнир. Турнир – это полностью на средства воспитанников. На будущий год вот планируют пригласить в Башкирию уже, Узбекистан, Казахстан. То есть уже география маленько пошире будет. Соответственно, наши сибирские регионы подтянутся. Иннокентий Семенович – это мой первый тренер. Он... Как приехал в поселок Аскиз, он нас вырастил, выкормил, как говорится. И вот то, что поставил нас на пути. По наставлению Иннокентия Семеновича поступили в училище Олимпийского резерва. Вот закончили. Когда Иннокентия Семеновича не стало, тренировать стало некому. Начал тренировать я. Но пока на общественных началах тренируем. Ну, ребятишки растут. Как бы есть уже свои успехи, победители республики, выезжали на федеральный округ. Саблық тренер Иннокентий Семенович көп спортсменарына кемнеп салған. Аның ғүрінжілері Совет Союзының ең артық боксерлары атқа тұрысқанар. Осын сар кетшеткенарыны, бокстан айғызарға сағын жатқанарыны, ол ұлығда кішекде шастық болзанар, бірде хия итпе жан, болғана пала, позының палызына шили хай жан, көп неме үгірет жан, анаңарда болар, олар саблық үгіретшілерінің шолын пасшалар, тренерлер полшалар. Асықстағы олғанар спорт школызының тренері Виктор Владимирович Чертыков бокстан орай айғызы пастан. Иннокентий Семеновичтің хабазинан ол шақсы шейдігілерге шеткен. Иннокентий Семенович, ты ходи воспитанник по всем станция Аскиз, там где тренироваться по вам. Ходи, можно все. Поставил тренеру Минда. Но Минда уже заниматься начал поздно, в возрасте. И резерв Сибиряда был вам. Тохзон Алтыщел до Сареногорска. Еще Магатан Ильгам. Магат Казы был вам. Тренер, уходи еще к тебе. Сильный тренер, ходи еще к тебе. Ну, много тренер полон. Мин тренер то он чем вам при он чил где-то то он чем тренер получил. Ну, а с кто то он вам ам обчиная палды. Чты олга салгам. Ам пыркзы финалга. Пиди почувствовать соревнования. Республика да участвует получилось. Турнир даже тоже чувствовать сам. Вчера да был турнир. Андара Кименчевс по турнир соном. Бокста махаши қылық керектілші Марақ тұзында рингтегі шарғыжыларда орта палығылар перірге күстінгінар. Болғына Марақ аралысшызы шеңісті қолға керірге прай күзін салып қазір қарбызыға парған. Тренерлерде үгірінжілеріне тұзында шөптір перірге қарасқанар. Қазайды тұрмыз.
Чатхан көрікшілер де марық тұзында прай көңілерін салып, марғаралышыларына қабыс тұрғанар. Олардың санында Иннокентий Семеновичті шақсы пілген көрікшілер болғанар о. Олар өтек көңілерінің үлісканар. А бокстан я заглес фермстан. Ну, национальный школды үрінге менді. Но анда ол времеді бокс абакандада жоқ болған. Менде күрінші времеді. Ну, біз алып жапсанда айғасын болғасы бұл. Перчатка, густаров салва. Ну, дили. Оно было благодаря Инкен Семену, что мы поставили за Асхрайон де бокс. Он генерал, да, вообще же хуган де бокс. Она у Узбекистана верил на гильф, а один гильф верил на она нам да поставил бокс, да, достойный газа, что у вас в Сарайоне. А он, поди, у нас все кто спокойный, простой где деньги, газа, остров, простой где деньги улыбан. А то, как тренер, немецкий, как будто дисциплины, все будто, а на мужчинке что-то забился, и все будто лошого на ноги. Не зря же заслуженный тренер, а зря берем не зря. Альдзенер Кюлькельтер, правда, кому надо магат полдервер, пикюр, че, и то вадам полдервер магат, утселер, челер, курмагатар, Парвот Шеллернде. Где то вода в Балазах Батыр со спорте. Вот тоже Балазах. И что стало тоже Мамбир Винделер. Схватил Лермонда или это Балар тоже Асхастан. Иннокентий Семенович Тантанах Бальвестого за Салтанта, Пистан Республика, да, бокс тюземных телепщаткан спорт кюром неренен присыпал парган. Олганарда бокс хатарталып, ханып айгас шаңнар. Чи тренерлер аның көп неме үгірін жаңнар. Иннокентий Семенович оларнан позының опытының үліс жаң прайс арянан қабызып, қажанда пол спирырға темді бол жаң. 94 жылдың зары тренер болды құмарым. Шетеклер бар, аммыға чүштастар, палылар мағат бар, ақшадың ар. Кеделі чүштасы, ебарызнылы жүршім, арақ-барақшын ақша керек. Абай жазданы Сұлтанды жүршес көрілдір. Амбералды жоқ келдім. Мұның алында ешчен бұмарғылар. Найлы мұнды ұлық ал жылар келбен бұған. Ам мақтау күстік спортсменар келділдір. Мен бозым. Алтай районды доқчым. Күхайады бассейнен сүйлер орсылынан. Бозым үшілдің ұзым манды доқчым. Ну, бірлі бала қалдым. Каникул дұзы. Амарғылар мағат ерчі. Иннокентий Семеновичтің алынды жоқ қызы, күшті қызы болған. Қажанды Өзбекистанды башкері доғынған. Кәрі еген доқ сразы, шуын балық суға кіргенде білдірген. Он екі же мастер спорт өзкісіған оғынында. Сразы көріндірі болған. Прай керектір ешчен. Ам бірәді келзеп, маранлар келчеп берілдіра. Хонжан да жүр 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 Ол болжаңды, бірай азырнар, қонар базын бірай керектір ішчен. Сыйықтардың бірай ме ішчен. Айда-айдан ол кізлерді да болшы, айда-айда ішчі бірде білі жүрі қолған. Найлы күсті күз өспірген. Ам ол жоқты, палар амны бастып шығырып деп. Ам зақшым күстері шетер білім шетпес бі, ол күсті күзімді жоғын. Қанжадылы арызына 12 мастер спорты өспірген. И улыбка забыган. Уйшварабзар, когда улар галган ана, Иннокентий Семеновичтен. Улар ускрепти длер, когда прайз жопкан чилер. Шарабас ана чидрега, на это кудрега. Кудр варабзар, асхас аймагымда, энди маралдар болза шахсы, шунда юзер. Морс энерджи. Ручки повыше, ручки повыше.
аларга ойнимас. Аның аркустук спортсменарны кимнеп, өскіріп аларға тренер кізе көп күз хорадырға келесше. Кимнеглік 9 күнің сай апарылса, андағоқ шейдіглер болыдыр. Спортсмен тактическая паза техническая сарянаң прайтимнеглік боларға керек. Ол сарянаң Иннокентий Семенович спортсменарның ұстарын таптып, оларны аймық сенде үртіршеткен марғыларда, турнирларда ота араластыр жан. Ақша сарянаң сидіксін стырде болса, ол үгіріншілерін бір жылды 9-ар, 10-ар хате марғыларға алшыр жан. Мұнда школызары келгенлер ұлғынығы да, Эдуард Иннокентийдің да. Бастып, набирать болғанар. Кішітан зағары боксын занимасы бұрға сағынған. Оларды көрсал, қынып кезлер пілтіш бұрғанар, келіп сұрам, нейме. Кезлер ши болғанар ебірі, паларды. Олар ше школы, бокс, запис ертішіз. Тоже базын сұхамандар алдыры. Но 92 жыл болған. Ушел сюрега кильспен, тогдан из Шалдансгара на сельхоз, надо сельхоз техникум, да, поступ спортзал буган. Она станция с Хсаралдера, Шургевс. Школа тут, там тогдан без Шалды, тогдан без Шалгагера, манды, а я расхам. Накин Семенович, Буза, Хатарга забуган, он был пик тутхан, воспитанник Лерен, Анарда, Саншем, что прайз за другие драм, без Седюх. Тыкло, ходи шип тут чипс, вон да тоже турниры из трега, шухта смогла, что бахша там чипс зорга, что турниры из трега, и правый воспитанник тоже, ну шил за шип из трег, где из трешек. Физическая культура жапаза спортча сабылық тоғын жызы Иннокентий Семеновичтің күрінжілері республиканың пасте аймақ сенде ертіршеттен марғаларды аралазып, шалтарама шейдігілерге шетчаңнар. Станция сықсты боксты қарық көзіне көдір салған тренер, еңні түзімні напастағылар керіп тоғын жатқан тренер болған. Пойырткан марғыларда Иннокентий Семеновичтің үгірінжелері шарғы жалар болған арпаза, марғыда тренерлер болып, үгірінжелерін араластырғанар. Шақсы шейдігілерге шеткенар. Этиок марғыда Кемеров облазының паза Қызылжар Краяның паза Тавашырының көстің спортсменері араласқанар. Тува тағалар қазір қарбазық апарғанар. Прай шебіргі боксер, үз тренер пойырткан турнирда араласқанар. Олардың санында болған Тува республиканың пастағы боксшы СССР-нің спортозы Геннадий Караолович Наксыл. Сағын құтысты ол ал шөбінің пазы болша, пазаға қозы тренер 9-ын түзімнің апарып, үгіріншілеріні боксға көніктір барша. Иннокентий Семенович знаю, так, человек отзывчивый. Моим тренером Тонгок Марис Мадырбаевич дружил, и он меня отправил сюда. Хотел бы сказать, каких людей были больше. Впечатление хорошее у меня создается. Я первый раз приехал в Республику Абхазию и на турнир. И люди здесь тоже отзывчивые, как сам Иннокентий Семенович. Учащихся хорошо набирает опыт. Иннокентий Семенович Черемхова да Тюрен. Хайдар анан эже пабызын репрессия хаптыртканарны ызыга ызыбысханар. Кешаға сик сай болғанда аның пабызы шахтада кинен болып үрен. 11-ші болғанда олар Хакасиязар айлан келгенар. Асқы саймандағы станция сықсты школына маңынын ыстық тозып, ол марфлота служба ерче. Аның Ленинградсар үгірінір капарша. Анды ол үгірдігілі албен спорттан өткін айғызып бастапша. Ұлық ғорыты спорттан айғызар оңдайлар көп болған. Ол тұстырды Ленинград ең артық боксшы спорт тұстарынан кексі сабылан жаң. Аның арда болар Иннокентий Семенович бокстан тың айғызған. Аның мағы түгірі чілер болғанар. Бокс аны прайс арянан аптап алған.
Үкіреті қалған соның аны 1968 жылды Башкири зар тоғынырға ызыбысқанар. Анда ол тренер болып тоғынсыған. Прай, Шебіркепес жыл, Уфа паса, Стерлі тамак ғорытарда тіспеністеніп, үкірін жылерінің көпшейдігілерге жеткен. Эти аға Башкирияның саблық тренері бөзік ат берілген. Саблық тренеріні 1980 жылды Узбекистан зар тоғынырға қығыршалар. Хайдар ол сөбірезінің хаты көспарбызша. Ташкент ғорыты 9 жыл ұлық тренер болып тоғынша. Хайдада шүртіп тоғын заул позын спортға түгіді бір жан. Этеға Узбекистанның саблық тренері пөзік ат берілген. Шоқтерға керек Россияның спорт шапазы физкультура жәтлічнігі спорт ветераны, боксшы көп чемпионар темніп салған. Саблық тренерінің Иннокентий Семеновичтің гүрінжелері Совет Союзының паза Россияның ең артық боксерлар атқа тұрысқанар. Ол позының воспитанниктеріне палаларына шелі хайжан. Аның қолының сұхыны гүрінжелері сағам тренерлер болшалар түзімнік тоғынып шеңістерге шетшелер. Иннокентий Семеновичтің епшісі Вера Николаевна емжі болып өтек прайшұртызын спорт керенің палғалыстыр салған. Олар өз ол өскіріп шон аразана кир салғанар. Иннокентий Семенович өз ол ғана әдек боксға қыныс түреткен. Аның екі олғы папызының шолын басшалар. Ол позының палаларының хажанда хаттық сұржан. Олғы Эдуард Иннокентьевич боксшы СССР-нің спортузы көп шейдігілерге шеткен. Пазы бір олғы Игорь Николаевич тренерлер болып, көстік спортсменарны темніп салғанар. Сағымғы түсті олар өтек түзімнің тоғын паршалар. Шалгинов Иннокентий Семенович менің тұғымым. Ну, вообще, мен бокс хынжам. А Иннокентий Семенович, потому что кішігдің заниматься болған бокстың, Алтон Тюрчилден заниматься полгода на кенте боксом. Ленинград то Шуртан, а Минандар вот Скапар Жаман. И анам турнирларында все время вот Курджиман. Бокс как хинджа. Ленинград то Угрынгенда, анам первый тренер полгода Добровольский. Результат тары шахса полгода анам. Воспитанник тары анам, ну как, прай... Прайлары почти институт тосханнар и тоғынжалар шақсы тоғысты. Мұнды воспитанниктары көп. Аннаңар пер келгіп, воспитанниктары ам тоже воспитывать польшалар. Иннокентий Семенович көп шейдігілерге шеткен арылыстыға тарға тұрысқын кізі 90 жыларды асқы сайманзар айланша. Станция асқысты боксшы секция азып, олғынырны боксға көніктір сыққан. Ол үгірінжелерін ұда марғылар қалшыр жаң, әде шақсы шейдігілерге шедіргі кішік спортсменарны көп кемнергі келіс жаң. Ше өнітін орын шоқтанар оларға көп сейдіксін істеріні тобырырға келіс кән. Анаңар ол олған сады болған ергі тұрыны нашелі едіп, анды олғанарға прайондайлар темніп етсалғанар. Шунын жаң, шаластын жаң орынар, алынжа тренерлерінің комнатызы болған, азық оларын тычатқан прай оборудование алып, өнітін көрілген ринг тұрғызылған. Еде Иннокентий Семенович анда тоғынып, қысқы тұсарысын алы, он спорт мастерін темніп салған. Прай неме шақсы паршетқын түсті Иннокентий Семенович қазенің кенік болпарған. Антақта болса ол тренер тоғызын тастабина парған. Прай шүрен, пілізін, ұзын, қынғын керенге үгірінжелеріне бір тұрған. Шит тренер Алексей Олегович Арчимаев индіркі паза алдан. Ол екі үгірінжізін марығда ыраластырған. Максим Чабадаевты паза Станислав Тиниковты. Бұл марығды менің арылысы ішкі балы. Келіспен шықы балы, пысы, бүн 33-й ұпарды, пысы таңды бастақ орының үшін бокс түзірденді. Боксты мен тренировался где-то 15 жастыңызғары, боксға мен ағылғын менің абым, тренировал мені Шалгинов Иннокентий Семенович, и Эдуард Иннокентьевич Шалгинов, Иннокентий Семенович Тандауза. А им их пасхамаргалар шуржин, алчуржинер брэшиздер. Красноярский железнодорожный,
пастаға орын республика еді. Ну, орынлар алжыңыз. Мағы тренер болған. Алғыс, конечно, тренерлеріме, что мен нам палырды ходить тренировать, в общем, и чтобы боксерлер ходить то орынлар алжыңыз, в общем. Перелбинче, Шингдерстерде болшалар Максим Чабадаев, бокстан пырлашалай қасша. Иншка пазда, кидым пера. Мен шетінже парды, боксқа қолы шылды нәршушен. Бұзым по боксқа шырышқан. Кеннек шырғым по бокс. Мен алтынже класты өгірінчен. Маға бұмарғды болғын артемнен ұрған. Неделді каждый день, только субботу, воскресенье, тынын, час, анда баня, кшас, пас. Немахарак был порган, чингыз тут упаларга? Полежами. Опыдын шитпен малый, нема шитры темнын мезын ма? Опыдын шитпен арын. Саблық тренер Иннокентий Семенович Арғыстарына, туған шағынарына, пазай ғұрын жәлеріне алық шүрікті сыннан жеп олжан. Ол сын хылинан босын зар кізілеріне тартшан, паса прай сарянан көстім болжан. Сырыр дек боксшы тренер болшы зар я? Да. Иннокентий Семенович, ол мен вообще бокстан, бұл спорттан адылған. Менің болған үст мечта, пресыр мечта болған. Быть военным, кинжи мечта полган, тренером полага, и уже мечта полган, школа для тоганга. И правило мечта притворилось. А хотя наверное кинжи шахран, агранлан, мол, тен агран. А палалар, воспитанитара, тоган маннар. Ну, зарплата, вообще маленькая полган зарплата. А мин вот уста тогангам школа для. Коррекционная школа, да. Вот Олан, Санекин Сергеевич, мне сказал, давай, Гена, давай, все, давай, поддержи, Нины. Ну, мин, президент боксом занимался, да. Ну, пришлось им, ага. Школа себе, Иннокентий Семенович, школа сразу Кёнича. Стойка, мода, четко, физическая подготовка, он им магат. Вот. Техническая подготовка магат. Вообще, Хаджин Иннокентий Семенович, а то он, школа сразу Кёренча, потому что Тонган, Башкирия, Ленинград, Анна первый тренер Полган Добровольский, Иннокентий Семенович. Он тоже технично очень тренер Полган. А основной навык Албаган, Башкирия. А станция Хакасия, да, Андах школа Щегол, Полбан, хотя Иннокентий Семенович первый Кёрген. Вот, и он чил, он проработал, мы, да, со списка. Он мастер спорта, он воспитанник. Уже воспитатель, в первую очередь, воспитатель. Станция списка хозяин Кельгенул, но правил в основном Сидик Палалар, Кельгенер у бокса. А он вот именно, он и направил, нацелил, направил, именно чтобы Тосканар институт, техникум.
Иннокентий Семенович Шалгинов, саблық тренер, спорт ветераны, Хакасияда боксты келедеріне улы қозым еткен. Үгірін жылерін аймақ мекелерге көніктір қодыржан. Боксерлерінің қарпызығыларды, марғылардалы, сындырлары, қылықтары, тыпша. Баса керіктік жеткен опыт кетші. Анаңар ол үгірін жылерін түрімел марғыларда ырылыстыржан, ұстарын таптап одыржан. Сағым қотысты Иннокентий Семеновичтің үгірінжілері тренерлер болып, аның бастан шолын ұзыр адып, келетчет көнеріне поғдар қырғалы қалшыя. Олар станция қыстап сайрал барған спорт тұрызан, спазоқ, нашелі едіп, натыны спиріп, түршедің спорт тұрызы толдыры көзінің тоғыны пастер. Үгірінжілерге пазуқлы спорттың аймақ көрімнерінің айғызарға қозы ұңдайлар пирілерлер. Мұнда олғынар прай кеке айғызарлар. Әтек аймақ тренажерларда ұлғыларға да қазықтарын пекті паларға ұңдайлар болар. Олғынар үкі ұлғызалда күрістің пазы бокстың айғызарлар. Мұнда ринг тұрғызылған о. Анда аймақ марғылар ертірілері көрілші. Паза мұнда тоғын жатқан тренерлерге үнітін кабинетар көріл барғанар, олар шарық паза алығылар, прай керік немен олар тұрғызылғанар, азырын жаң, тынын жаң, паза шунын жаң орынар прай көріл барғанар. Оға алық, шылық, шарық. Спорт тұрозында Иннокентий Семеновичтің үгірінжілері үдек түзімдік істенпарарларына бірге үкінжіліс шоғыл. Иннокентий Семенович Шалгиновтың тынық білбіс тоғызы салтанда біздің республикада бокс түзімнік келіп жеткен спорт көрімнерінің бірсі болбарған. Оға қомзыныстық, шүртыстың мұндық келкім кізілер барыбыз жатқаны. Ше аның керен, воспитаниктері, палалары, бархалары, мұның мұндар бүтек, озор атсалар. Саблық тренерінің ады Хажанда Ондолбас. Паза. Иннокентий Семеновичтің ғұмыртқызына шарытылған марғылар шылсай ертіріл тұрзалар, шит спортсмен арандар алызып ұстарын таптап одырзалар, ұлық спортсар әзісті қалығылар қайдеде идірлер.